Du sê milyon raya me hebana, wî çaxê ev fîsîtî, ev fuhûş, ev bêehlaqî, ev nebaşî, ev dizî ji memleketê me raya me jora memle yanî ev sorunê û meselê memleketê beyanatê me heye em dibêjin tînin ziman û watakî bakan re mesela Têkiliya me çi dibe em ji Baqana re jî dibêjin, em ji Erdogan jî dibêjin. Ew çi ew e nebe. Ev îş rast bike milet tu tu dû çend heb zengîna diçî milet perîşan e, feqîrî ketiye nav miletê, îşçî ez bêjim çiftçî giş perîşan bûne. Tu hîn godariya zengîna dikî, tu bê zengîn çima xwediyê fabrîka bira zirar neke ya jî tedaş. Telaş bira zirar neke û zam üstüne zam milet perîşan bûye berê fatura elektrîkê. Hinekî ez avukatî dikir wexta ew ê de yekê telefonê min kir. Got cem me zarok bi navê bavê xwe tê hesibandin yanî falaket lawê min e. Fakat ez bê tu nas ez bavê falan kes im. Fakat got wele ji bo pir jî ev gotin jî pir pir giran tê yanî. Eşî demek ew ê berê bû parî yanî ê me jî ew e yanî. Wila tu min filan kes nas dikim û erê. Da pirsê zor tê. Pir zor hat bê. Dev nekin ez başxanetê xwe da bin. Çim weş bi inşallah wexta herade makin. O deni tu. He? Wexta herade. İnşallah. Binlerce insan belki sokaklarda evsiz yatar kalkardı. O dayanışma akrabalarla o fakir, işte zengin kendi fakirini, kendi ailesinin fakirini gözetiyor, şeyini yapıyor. Yani tam olmasa da o, o imkan var yani, yardım kuruluşları var. O tam yansımıyor. Yoksa bu baharatta, bu şeyde bir sürü insan belki aç sabahlar. Yani ne tabi seveki, millet vardı dibe hacemi. Xweda lütf bike dike. Ya. Roj xwe. Xwedê ser razî be. Wê emeliyet bibe. Carekê çûbû xestê wê emeliyat biba îltihab girtibû bi birekî wî.